Lalo, kechengsi Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo. Lalo kedamtang neli Jambili NGO lake neli methang masi founder lo. Lapen tame Congress Party along sitame neli arjap kluk pen penang an sai cherapdunlo. Bonsitame non irui aphrang neli kopi apotsi Bharatiya Janata Party along chepa-okdun ma, labangke kaprek penang an alam ke dolo. Bonsitame neli kechengsi ning kachethedam ke itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai alangli keklem kedam kimi thekdam long ajoine si nelitum penang an Congress klembangphu bangphi lapen de APHLC klembangphu bangphi atum tame la Bharatiya Janata Party mate Team Karbi Anglong along itum chepa-okdunlo. La kopi athesi itum Team Karbi Anglong along chepa-okdun ma lahenlo. Je kechengsi abang itum Karbi atum akemang ke Article 244A hanglo. Lake kadokave tame chinilo. Lasi Article 244A lake itum Karbi akhei along ke kar-i mate kenangvekji asonlo. La sitame nelitum non thekdam long ateng pulo tangte alangli itum kachinghon CEM sir alangli pen le nangklempipe nangklempi unji abang avelo. Lapen de alanglisi itum aphan vanpiji puta ningthe do. Lapen de isi langdam sinang, non itum Karbi Anglong tame kechengsi abang development. Development ahin sitame penang an akaprek kaprek jam prek jam aparty atum tame aphrang phrang tame dolo. Bonsitame non ason a development abangke itum thekdam longlelang. Lasi non itum, for example langdam sinang, non itum, la itum Karbi aso si dolo, Tarapung Borpung Nilip homosti. Tarapung Borpung Borlangso Sarihuti area nang itum langdam sinang. Ladak tame penang an aningkan ningkan sur pharo pen sitame dak Karbi akhei atum si dolo. Neli methang arong man sitame hadak Nilip homosti lo, labangke Janghanri Langkonglong pulo. Sitame non langdam sinang, non ilitum kai arni abangke arve arni kejanglo pote gari masi chedam un-e. Sub center ave, medical kedam ya tovar avarsai ave, lo kacharli, school kedo tame lo kacharli adim tame mesen ave, lahei kopi pulo lake tovar ajoine lo. Sitame non langdam sinang, non Nilip homosti along kedo Borpung Tarapung atovar ta non gari damplot lo non, lake komat ajoine, lake kaprek ajoine kelo, lake itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ajoine lo. Kejun alang pen chenglo. Penang an development alangli ahin pensi klemponlo. Lapen isi langdam sinang itum Karbi akhei kap mate culture. Culture ahin sitame itum penang an chingthurponlo. Lake matro akehai Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon Team Karbi Anglong ajoine lo. Lahei penang an ahormu ning chethedam ajoine si nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon Team Karbi Anglong atum nelitum tame chingvai chingsai langdam pen chepa-okdunlo. Tangte la nangli homosti mate Deopani constituency ke atok anu along kepaphi hup arong arup sitame dolang. Tangte laso arong arup aphan kepachingthurji aphan kemang pon do ma? Lalo. Isi abang epilo, kaprek kaprek Deopani homosti along ta am atok anu arong do. Bonsitame non langdam sinang, 80% atovar ke, bas, 75% atovar abangke mesen ason thekdam longlo. Lahei kopi pulo, lake keja abangphu mesen apotlo. Lapen de isi alam abangke lalo. Jo neli rong, Madhuram Terang arong. 24 nong Deopani Madhuram Terang ke lake forest village lo. Establishment ke 1952 aningkan. Bonsitame non kedamtang anta penang an akethe keding atum dolo. Chelar ta chelar-olo itum Deopani homosti along tame. Bonsitame lason son je itum along CEM aphan vanplut pensi labangso arong nangkepalang. Ako lapente kethe keding ta kevang pensi kopi kosonlo keklem kedam nangji pu nangkarjuji than pu ta ave. Bonsitame Doctor Tuliram Ronghang sir akehai ning keme pen ajok neliphan hanglo, chingki chethanlo. Je neli hem alongsi vang nangji sir pu, neli lamthe isivet kipu. Tame lamthe isivet neli hamai no monit neli kopilo thangcha chinidunde. Bonsitame alangli ning keme pen ajok neliphan nangpulo, neli nangli hemsi vang pu. Neli hem along, neli rong rup alongsi vanglo. Hadaksi penang an nelitum program mesen pen nelitum asai ta pachun longlo. Lapen hadak tame alangli chechak tekanglo je la nelitum hang ta hangdunde, ajat ason ta nelitum chohangdunde. Alangli methang ning keme pensi tovar ke henopik hangjang la NH 39 pen ho, Chungajan an mate Balijan, ha Langtuk Kiling arong hadak an ke tovar masi thangnat akeme ta ave. Bonsitame alangli kevang pensi non abangke alangli pilo ningje tekang ke tovar tame nelitum hangdepin, hanghepin alamthe palelepin aphrangsi alanglisi tovar tame nangpamepilapji pusi lamchak tame nangpi chetekanglo. Lapen isi ning karong dam ke alangli sitame alangli methang si nelitum arong kevang lake ning keme ajoinelo lapen itum ning arongpik. Tangte la Congress asong pen nangli chi-upuplo. Si Congress asong ko-an kalupson doji? Labangke non mat ke la-an luksonji, la-an luksonsi puke itum pudam thip ke un-e. Bonsitame kopilo, non itum Congress party along tame ingtangkring alangli Mohen Singnar akehai. Alangli tame neli along, itum along klemrap-et damrap-et non BJP along chipa-oklo. Lapen de Adivasi pen sitame alangli Rajesh Ekka akehai. Alangli sitame itum Congress party pen chi-opupsi Team Karbi Anglong along chipa-oklo. Lasi la Congress party atum ko-an kanahokji ma labangke mo aporsi chinipo. Kedamtang abang neli Jambili NGO along founder lo. Bonsitame non aporsi lakbom ajoine neli tame non puthot Bharatiya Janata Party along chipa-okdunlo. Lalo laso NGO abang nelitum non mat ke kangkir chekji puke ingkir kelo. Bonsitame neli abangke chi-opuplo apot. Bonsitame neli aphi keklem atum dolang. Alangli Hirme Bongrung akehai. Alangli ke la Jambili NGO along halaso neli klembom ahut alangli ke secretary lo. Bonsitame non abangke alangliphansi nelitum non chingvai chingsai pen alangliphansi kadokave asai anta alangliphansi itum hodailo. Documents pen chenglok pen an ahormu pima ke NGO along kedo ason an sitame alangli Hirme Bongrung akehai alangliphansi nelitum hand over lo. Lapen alanglisi labangso NGO pangtang ponpo pu ta neli jongjong tame ning thepon lapen Deopani arat tame lapen Karbi arat tame ning thepon. Nelitum, neli abangke non mat ke resignation letter pu tame alangli rideng si nelitum chipi-etlo, bonsitame nelitum social media along nelitum labangso apot non chingki chethanbomlo, je nelitum prapjin social media along tame labangso kachetok alo tame nelitum paklang ponpo. Isi NGO abangke lata isi NGO ta itum 24 nong Deopani constituency along ta kenangsot apot labangso NGO abang padobomji, lapen alangli Hirme Bongrung akehai, alanglisi labangso NGO ke japonpo.